Ministru Interiór, atuál Primeiru-Ministru Taur Matan Ruak, apresia ho servisu Autoridade Servisu Investigasaun Kriminál no Polísia Sientífika Investigasaun Kriminál ne'ebé durante ne'e halo investigasaun hodi detein autór kazu ne'ebé akontese iha Ponte B.J. Habibie. Iha kona kona-ba autoridade sira ne'ebé kona investigasaun nian, ministériu ne'ebé relevante. Reuniaun ho Sua Exelénsia Señór Primeiru-Ministru, kona-ba informa situasaun atuál iha Timor-Leste. Ikus-ikus ne'e la'o akompaña. Depois informa Sua Exelénsia Primeiru-Ministru kona-ba iha reuniaun Sua Exelénsia Señór Primeiru-Ministru apresia ba autoridade sira ne'ebé halo kona, autoridade sira ne'ebé hetan kompeténsia delegasaun ba investigasaun nian. No mós kazu rua ne'ebé ikus-ikus ne'e rona rezultadu. Kazu akontese iha Ponte B.J. Habibie, ninia suspeitu sira ne'ebé oras ne'e iha prosesu. Entaun, lakleur tan ba kazu Eliam Loi, suspeitu ne'ebé sei prosesa tempu barak, sei kontinua bele prosesa para depois sei hetan verdade kona-ba kazu.